Oh, der war hart. Gott, bin ich schlecht, Alter. Oh. Zielübungen. Ich hab dich gerettet, Alter. Jetzt buckt er sich, das Arschloch. Was hast du für Grafikkarten? Ja, gibt's mehrere. Ach so. Ja, das sag ich doch, dass das war's. Okay. Ja. Schotti, was hast du für eine? Ja. Mein PC hat vor kurzem kost 1400. Aber nur Mainboard, Festplatten und so. Ich hab a RTX 2070 Super. Ja, klar, das fast en Tausender kostet der Scheißdreck. Ja. Ich hab halt gleich, ja, ich hab vor kurzem mei alte verkauft. War eher GTX 1080 oder so. 1080, genau. Ja. Aber da kennen sie mit Server aus, aber Ja. Gehen wir mal Richtung Kopfgeldjagd. Vollidioten, oder? Der is im Haus noch oben normal, glaab ich, oder? Ja, jetzt is er obbergange. Der kimmt zu uns her. Für Geld hätt ma schon mal. Da is ein Einkaufswagen. Kann ich net holen, so viel hab ich noch net. Ja, ja, das schon. Loadout. So, jetzt schauen ma gleich mal um, oder, was da drüben los is. Ja, warum net? Aua, aua, irgendwo. Da is noch einer. Wo denn? Wo denn? Wart ma schnell auf den anderen und dann hol ich nämlich gleich beide. Dinger. Immer noch da am gleichen Fleck. Dann kaaf ich em schnell. Das is er. Perfekt. Kennst du widder hinter gehn un kennst du ein Loadout holen. Wo denn? Markier mal. Wenn dann auf em Dach. Achtung, Clusterschlag. Do liegt ein Loadout-Zeig. Do war e Drohne. Okay, dann gehn mer mal Richtung Zone, oder? Oder wie, oder was? Gehn mer über die Berge? Aber wo denn? Bleib drin, oben. Kummt e Auto. Kummt genau auf uns zu. Ah, Scheiße, Scheiße! Hilfe, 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 Hilfe! Nice. Ja, also, aber bleib zumindest dort, wo du bist. Oder bist du tot? Na. Ich hoff, dass ich gleich wieder komm. Komm wieder. Obwohl, der hat mein Ding geklaut, Alter. Oh, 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 oh! Gibt's doch net. Wo kemmen... Komm schon. Okay. Definitiv. Ich weiß noch net. Gute Nacht. Dankeschön. Du bist Partyleiter, hab ich gesehen. Glaube ich. Party, ich kann nix machen. Sie sind nicht Partyleiter. Ja, dann machen wir jetzt Party, Party verlassen, ja. Dann tu ich die jetzt einladen. So, oder? Okay, du bist drin, perfekt. So, jetzt kann's ja nur noch gut laufen. Zwei noch en Red Bull. Boah, drücken. Die Hitze, Alter, das ist ja Wahnsinn. Hab ich noch einen, darf ich noch trinken, dann ist Schluss. So, Steffen. Ja. Die bringt mich öfters um. Die hat zwei Tage nicht mit mir geredet. Ja, das war nicht lustig. Ja, ich mein, es war auch bestimmt nicht so schlimm gewesen, wenn ich davor Bescheid gesagt hab, aber sie kommt heim von der Arbeit und ich bin nicht da. Ja. War ja nicht einmal bös oder so, aber war mir bös. Treffer. Warum geht da nix? Da ist nix mehr, oder was? Abbrechen. Andere, was da kommen ist jetzt, warte mal kurz. Junghaut, ach so. Didim, didim. Jetzt. Scheiße, da hier, Mist. Von hinten. Oh wei, oh wei. Genau, hört Dortmund. Ja. Mehr oder weniger. Is einfacher gsagt als getan. Okay. Oder kemmen mehr, aber. Irgendwo war einer. Was? Da. Hinter mir sind welche. Yes. König is auf jeden Fall oben Dach. Da is einer hintergelaufen. War der König. Erledigt. Hinten, ja. Ach so. Dann holen wir uns den auch gleich. Der campt da bestimmt unter der Brücke oder was? Nein, da vorn geht er. Wir erwischen ihn nicht. Hubschrauber. Wuhu. Brauchst du Platten? Ja. Oh, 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 oh. Wo war das? Wo war das? Hinter uns. Oh, Scheiße, Alter! Kommt denn der her? Irgendein Sniper hat mich erwischt. Irgendein Sniper. Ja, bin hier. Ja, is keine Platten drin, nix. Er hat schon drei Kills, Alter. Hete, hete Fahrerkette. Oh, jetzt komm ich da. Oh. Ja, ich komm net rin. Betäubungsgranaten. Mitte, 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 Mitte. Dann, König, wart einmal, da is keiner, doch, da hinten. Oder war er Auto? Ja. Da is ein Gegner irgendwo, oder? Keine Waffe. Is doch nix. Anders. Die brauchen wir, oder? 100 Schuss in dem Scheißding drin is. Ah! Komm schon, Alter. Wie er drauf wartet, dass einer kommt zu dem Loadout. Der is hinter dem, so ein ganz kleiner Häusl. Da müssen wir mal Geld anlegen. Gibt's ja net. Oh ja, jede Menge. Gas, alles. Perfekt. Gibt's ja net, was is denn los? Schnell mal noch Munition da holen von da. Da liegt. Eine brauch ich, eine reicht mir. Hinter mir hab ich irgendwas gehört. Ja, hinter mir is einer. Down. Team ausgelöscht. Gehn wir ins Haus. Wenn ich uffikomm da. Schüsse irgendwo? Wo wieder fort? Ja. Jetzt an einem Haus hier. Schön. Wie schaut's? Sonne. Warten wir so. Dann gehen wir mal da hin, wo ich markiert hab, oder? Aber am besten Zone entlang. Weißt du, wie ich mein? Aber, ja, gut, Auto is wieder eine gefährliche Sache. Aber langsam, nicht rennen, weißt du schon. So kommen uns wieder von hinten. Genau. Ich hab immer Angst, dass von hinten kommen. Ich hab meine leider verkauft, sonst hättest meine haben können. Und dann kauf dir gleich e RTX am besten. Hast nämlich ausgesorgt, dann brauchst du nächstes wieder neue. Ich hab jetzt für meine zahlt, gebraucht aber, 450, 350 oder so. Die taugt für die nächsten 2, 3 Jahre, weißt du schon? Gegangen. Alles mit der Zeit. Muss ich alles auf einmal sein. Da is einer Gegner. Getroffen. Aber die kommen jetzt da. Siehst du jetzt nimmer, ne? Das is. Von die Wand auf jeden Fall. Jetzt irgendwo ums Eck kommen, die Penner, Alter. Ja, nix. Bin aa mit der Zone gekommen. Zone wandert aber wieder zurück. Ich hoff immer, dass ich die Zone mal gescheit sieh, dass vielleicht da noch davor läuft, weißt du, aber jetzt sieh ich nix. Was sind immerhin nur 14. Ja, das sind schon ein paar. Also da kommt keiner mit mit der Zone. Die haben sich entweder oder sind gestorben. Ja, perfekt. Gehen wir gleich wieder da entlang, oder? Mein Gott. Warten wir, die Zone kommt, oder gehen wir schon mal voran? Möchten wir irgendwas kaufen? Ja. Du, ne? Bleibst du da? Ich hab da irgendwas gehört. Kann ja sein, dass da noch irgendeiner kaufen kommt, weißt du? Ja. Ja, Sniper gehört. Zone kommt. Keiner kommt keiner mit der Zone mit. Oh, Kopfschuss, Alter. Schauen, ob i do uffikomm. Aber do werd's, na, des werd net gehn. Oder? Doch. Do vorne is Schüsse. Warum hab i voll den Heady gegeben? Wart, müssen mer hinschauen, dass mer vielleicht sehn. I sieh's net. Schaust du links und rechts? Dann schau i, ob do hinten, ob von vorne was kommt. Aber schaut net aus, als von vorne was käme. Aber also richtig vor uns sin auf jeden Fall Schüsse gewesen. Do is e Auto. So, sin ausgestiegen. Also wenn mer gradaus weiter viere gehen, müssen mer auf jeden Fall aufpassen auf links oben. Do auf jeden Fall Schüsse waren. So, ne. Wieder links von uns. Also gradaus praktisch. Nein. Ja. Victor Aquan. Nur von hinten nur aufpassen, gell? Dass von hinten net kommen. Ja, mein Gott. So cool. Nee, rechts neben uns. Do is Deckung. Am Haus um. K.O. Erledigt. Der is do drinnen noch. Der muss aber raus, weil er jetzt gleich stirbt. Ah, der is in der Zone. Verdammt. Oh, Hilfe, Hilfe! Alter. Der kommt auf dich zu. Schade. Mach's fertig, Digga, mach's fertig. Zone kommt. Zwei noch. Einer noch. Das is der. Oder der vom Haus, eins von beiden. Ja, da oben is er. Mach fertig den Scheiß. Nimm Baum, Baum. Platten, tu die Platten rein, was hast. Zone wandert. Da oben is er. Schade! Ja, mei. Bullshit. Genau, so is es. Ja, mein Zweiter, was soll ich sagen? Lebst noch. Geparten leben noch. Sie können darauf warten, dass sie fertig sind, um sie dann mitzubringen. Bist du jetzt du? Welchen Bildschirm hast du? Ja, den hab ich ja. Ach, schade, schade, schade. Wir brauchen noch drei Aufträge in TV-Stationen, wenn wir mal dran denken. Am 5. August, glaub ich, kommt Ding, oder? Ja, doch, glaub schon. Ja. Ja, du hast, ja, da besser, ja, war höher dran. Ja, warten können, wo du laufst, weißt du. Ja. Ja, aber an das denkst du ja meistens ja auch nicht. Ja, eben. Ich muss das erste, zweite Mal. Aber ich glaub, mein Spur is aufgehängt, kann das sein? Jetzt kommt's. Jetzt. Der Ladebildschirm. Glaub ich nicht. Jetzt hab ich Ladebildschirm. Erbeuten, verbessern und überleben. Bist. Echt jetzt? Ich hör Schüsse, aber also. Wo gehen wir? Zehner-Teams. Na. Ja, oder so. Genau. Tschüss. Ja, ich hab welche. Gehn mer gleich um ins andere Haus, oder dann? Ja, ja. Okay. Ja, Geld hammer leider kans. Gehn mer do rüber. Gibt's Muni. Oh, do kummt e Auto. Buggy. Ja. Kann ich net wiederbeleben? Jetzt. Ja, e bissel Waffen, aber. Ja, stimmt. Business Crafting. Ja, luur ma, hol ma schnell wenigstens zumindest Muni. Do wolle mer uff jeden Fall looten do. Do is sogar e Auto. Parkier mol so e blöds Ding. Ups. Da is irgendwo Schüsse. Militärbase, oder? Is das das? Holen wir Kopfgeld. Wer is mir obbekommen da? Da unten waren Schüsse. Holt einer irgendwas? Ja, also musst dran denken, die haben Ding, Waffen. Ah, Shieldbreak! Ah, der is Shieldbreak. Ja. Oh, das bist du. Jetzt grad eine Stufe weiter oben gegangen. Oh, am Dach rum, am Dach rum! Hat er die ganz gekillt? Na. Wo is der? Der is hie. Ich hab grad irgendwas gehört. Ah, nein! Ich hab doch net gsehn, das Ding war vor meiner Schnauzen. Ja. Das is schon traurig. Ja. Ah, super. Der hat schon auf mich geschossen, aber ich weiß nicht, wo er ist. Weiß es nicht. So, der Kopf gelaufen im Keller und Angst, weil der mich grad gesehen hat. Weiß nicht, wo er war. Vielleicht ist es der ja. Ja, das ist, ja, der ist schon. Die Grafik ist wieder mehr für den Arsch da. Weiß schon, wo er ist. Wenn ich raufgehe, dann hupft er runter. Was tue ich jetzt? Der ist ja umgegangen, oder? Der ist da drüben. Alle? Na, komm schon. Liegt da. Also, ja. Vier Kills. Vier Kills. Was ist? Gehört. Ja, das ist so lang. Nächste Runde muss ich mei Spiel nei starten. Also super langsam Spiel ist. Ja, ich muss mein PC einmal neu aufsetzen. Kann net einmal M drucken, Alter. Ja, wo gehn mer hin? Downtown oder was? Ach so, ja, stimmt. Stimmt ja. Bei mir ist alles. Ah, das ist ja Wahnsinn. Irgendeiner hat geschossen auf mich. Neben uns. Neben uns. Komm wieder. Aber wohin? Perfekt. Jo. Kumm sofort. Oida. Der hat angehabt, hundertprozentig. Ja, genau. Ja. Ein Spiel nei starten. Dann. Ja, bin drin. Alles klar. Gut. Eingeläutet. Ah, okay. Schauen wir mal, ob's jetzt besser ist. Alter. Wenn ich gleich so en Header gekriegt hab. So, los geht's. Und obe. Hilfe, da han zwo. Ja, gleich hinten, ja. Ja, Pumpgun, komm schon. Ja, bin wieder da. Ja. Bleibt mir nichts anderes übrig. Ja, super. Oh Mann. Da hör ich wieder Schüsse. Oh ja, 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 ich hab's gesehen. Kisten. Da blätterst du schon überall welche san. Warum ist er? Soll man den wirklich holen, meinst? Den findst ja nie da drin net. Oh! Das gibt's doch net! Ja, gut, er ist Para, ja. Ja, es ist sinnlos. Es ist halt einfach sinnlos, ne? Gibt's doch net. Ja, weil er nix trifft da. Der Dreckshafer mit den dreckigen. Okay, jetzt wird's ernst, sagt er. Okay. Unten drin irgendwie. Oder Heli. Ah, geh net außer! Ja, ja. Ja, Boxen, Alter. Sehr klar. Haha. Runner. Ein Messer ins Gesicht, Alter. Gehn mer uff, oder was? Unter uns. Ja, so. Na, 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 na. Da is e Tür, da werren se, glaab ich, schon gleich rauskommen. Müssen mer dann da hin. Gehn mer los, oder? Ah, leck mich doch am Arsch. Hupf den Tee. Ja, so ein Dreck. Aber du hast noch Gulag, oder? Ja. Ah, jetzt probieren wir's noch einmal. Probieren wir's noch einmal, dann mach ich mir, sonst mach ich mein Computer nei. Nervt mich. Regt mich auf.